Pamirsa Kantor Perwakilan Bank Indonesia Bali, narkayang inflasi kantos penguntat warsa kaletali kaledase sidak degdeg tur mungguh ring mekata sasaran 3,0%. Nuaning punika ngelimbaknya ekonomi Presiden Icapang inflasi ring Agustus nemangkin. Nugroho Mausang, BI Bali stata nyaga stabilitas pengarga miwah indik panincapan koordinasi kebijakan pemerintah daerah melarapan tim pengendalian inflasi daerah TPID. Kuentenan puniki antuk mastikayang inflasi degdeg ring kisaran sasaran nasional. Manut Dani TPID Kabupaten Kota miwah Provinsi Bali, stata rajeg ngelaksanayang program 4K inggih punike kestabilan harga, ketersediaan pasokan, kelancaran distribusi miwah komunikasi yang efektif. Ketanyane pengarga konsumsi krama Bali ring Juline Lintang tedun yening saihang antuk bulan sedurung nyane. Penedunan puniki kaarepin oleh samian kelompok barang luwire kelompok makanan bergejolak, volatile food, inflasi inti, core inflation, miwah harga barang yang diatur pemerintah, administered price. Anutin data BPS, Bali ring bulan Juli, polih deflasi 0,3% MTM. Kota Denpasar deflasi minus 0,6% MTM. Raris Kota Singaraja inflasi 0,11% MTM. Warse inflasi Bali katureksain siki 0,06% YOY. Nenten akeh yening sayang sarang inflasi nasional siki 0,4% YOY. Kelompok volatile food deflasi minus siki 3,7% MTM tedun yening saihang ring Juni. Penedunan puniki taler memargi ring komoditas bawang, daging ayam ras, miwah pedas rawit. Tias punike pasokan pedas rawit ke kantenang kantun makue hasil panen nyani. Kelompok barang core inflation nureksain deflasi minus 0,11% MTM. Penedunan taler ring Canang Sari miwah makatah komoditas tiosan, minekadi air kemasan miwah sabun mandi cair. Indik pengarga emas perhiasan kantun incap, nyarengin pengarga emas dunia santukan panglimbakan ekonomi global tan janten. Tias punike ngawit nyani tahun ajaran baru ring bulan Juli, panincapan prebie pendidikan utamane SD miwah SMA, taler ngawinang inflasi majang kelompok barang core inflation. Kelompok barang administered price nureksain deflasi minus 0,6% MTM. Penedunan puniki taler sangkaning tedunnyane tarif angkutan udara. Nanging panincapan tarif angkutan antar kota sinarengan antuk ngawit nyane normalisasi ekonomi. Swardike bisnis Bali nguningayang.